Halo woi, kalian puasa woi? Ini hari udah sore, aku juga belum diajak sama babuku berburu takjil. Aku pengen lah woi kayak orang-orang itu berburu takjil, cari cendol, cari telur gulung, atau cari ikan asin. Gak apa-apa ya kan, daripada di rumah kayak gini, suntuk kali lah kue. Dia enak, suruh-suruh ini dia pergi sama temannya, aku nggak diajaknya. Padahal kan aku juga pengen loh berburu takjil walaupun aku nggak puasa. Aku pengen kali lihat pasar Ramadan itu kayak gimana rupanya pasar Ramadan itu. Bilang aja lah dia tuh miskin, gak mampu bawa aku.